Minggu Pasion si pepituken, minggu si mabai kita guna nginget, bagi ka pe gejapken Yesus bengket me ku kuta Jerusalem. Bengket ku kuta Jerusalem si nuduhken tanda makana kepeken i bas Ia mereken keterkelinen, mereken keselamaten, ya, idungina dahin-dahin. Sura-surana gelahna banci terseh. Labo ia ngidah. Em ia adina Yesus e enggo seh kita ku bas Minggu Pasion si pepituken, Minggu Palmarum, Minggu Lambe, nuduhken makana e me simbol kemenangen, keberhasilen, menang i bas kematen nari, nggeluh i bas kegeluhen si enggo isikapken Tuhan Dibata. Ya, nggeluh i bas kegeluhen si enggo isikapken Tuhan Dibata. Berarti i bas masa-masa si idalani kita, i bas kegeluhenta enda kepeken lit kap tampukna. Lit kap ujungna. Seh makana padan Tuhan Dibata pe, ya, i bas Ia reh alu meteruk rukur, i bas Ia reh alu nuduhken makana labo Ia ihamati, ipehaga bagi sekalak raja, sekalak pemimpin, tapi kepeken Ia reh i bas kiniteruken ukurna nuduhkenca makana maba keriahen ukur, maba dame, gelahna kerina anak-anakna pe nggeluh i bas dame. Jadina Jerusalem enda, adina katana pe Salem, enda i bas bahasa aslina, arah bahasa Ibrani, artina dame. Ya, dame. Berarti ketika kita mengucapkan kata syalom, syalom e enggo lit i bas kita. Syalom e enggo lit i bas pusuhta. Syalom e enggo lit i bas perbahanenta. Ketika kita mengucapkan syalom, mejuah-juah adina i bas kita kalak. Jadi la terjeng ibelasken, tapi kepeken nggeluh i bas kita. Berarti pusuhta kepeken harus ipesikap, sisediaken gelahna dame e, syalom e, enggo lit i bas pusuhta. La lit nari elem-elem. Ya, la lit nari dendam, la lit nari eralu ate, erkiteken kai? Enggo lit syalom i bas pusuhta. Enggo lit dame i bas pusuhta. Berarti adina ketika Yesus ielu-eluken, ipuji-puji, seh makana ersurak-surak anak kuta Jerusalem, "Pujin man Anak Daud, ipasu-pasu Dibata Ia si reh i bas gelar Tuhan, pujilah Dibata." Enda me pengakun, ya, pengakun anak kuta gejapken karya Tuhan si enggo idahna secara langsung. Si enggo isaksikenna seh maka tanda-tanda sengget enda mabai dirina, mabai anak kuta e, maka Yesus e me Raja, Yesus e me Pemimpin, Yesus e me Penampat, Yesus e me Mesias si enggo ndekah kal itimai. Terdangkaren kal kami. Enggo terbeban kal kami, enggo terjajah kal kami, enggo tertekan kal kami, seh maka enggo reh me pemimpin ndai si itimai-timai kami guna jadi penampat mulahi kami i bas penjajahen. Enda kap banci teridah maka kepeken anak kuta e gagal paham, salah pemahaman, salah pengertin. Ya, salah pengertin erkiteken kai? Kepeken kerehen Yesus e labo menuduhken kemewahan ntah pe keperkasaan pahlawan si reh guna erperang, tapi kepeken reh alu ngersak kelede. Simbol kiniteruken ukur, simbol sederhana. Lanai benar. Enggo sesat lanai benar. Berarti me enggo lanai tenang pusuhna. Lanai tenang pusuhna. Lanai jadi terdarem-darem kita. I bas pusuhta banci jadi enggo seh kepeken, langa seh. Banci jadi i bas pemikirenta, i bas cara akalta, ya, enggo dat nge kari. Tapi kepeken la dat. Adina kita kalak Kanui, ya, melala kal dahin si man dalan. Apalagi enggo kenca dung puasa, enggo kenca dung kena Lebaran ini, ya, enggo raya-aya kerina. Ya, enggo raya-aya kerina. Idah kami i bas jambore ini sidahken. Bas kami saja secara pribadi enggo reh dua tahun ini, sudah. Ya. Makana sekali enda pasu-pasu kerina. 2 minggu nari pe ka nge sura-sura gelahna si pasu-pasu anak i tengah-tengah jari kami. Berarti melala dari. Banci jadi pe i bas sada wari e, telu ka tengah kerja i seh man banta, lanai sieteh apai nge si man dahin. Ya, i ja nge kari ingan man. Kita sabap kalak Karo e, kari reh kari si ku jenda. Si ayat ka kari ku Kamajahi. Beras tani ka kari makanan man, bage kap kita. Akap kita kari dah. Ya, siakap kari dah, kepeken la, bage kap. Terdalan-dalan kari kita i ja nge ingan. Erkiteken kai, langa pernah sidahi, langa pernah kita ku je, ku sada ingan. Contohna kami secara pribadi, ya, i bas tahun enda, jemput anak sekolah, gelahna ula kena macet, i bas SD Metolis Kabanjahe, Jalan Samura, salah dalan kami, akap nari je, bage kami dalan ini, guna motong dalan arah tembusna kari ku Gang Brahmana ate. Ya, erkiteken je ingan tading, bibi si metua. Ku je kari kami si gelahna ula kari kena macet, jemput tare sepeda motor. Salah gang. Salah gang masuk. Kenca masuk salah gang ndai, biasa denga nge kecepatan sepeda motor 20 seh 30, ngikin kan makana begi pe tempa. La lit belokna ateku, enggo mentok dalan e. Enggo mentok gang e, ku kiri, padahal lit nge kari piga-piga dalan gelahna banci motong dalan i bas sekolah nari, ya, sekolah Metolis nari. Enggo jumpa biang, enggo jumpa biang, erna anak si tua ndai kelas 2 SD, "Mama, mama," nina. Kepeken lit anakna. Ya, lit anakna, akapna kari iganggu ibuat anakna ndai. Enggo erna, enggo hampir kena karatna nahe anak kami ndai. E makana enggo kumpet gas ndai, enggo seh 50, 60. Mama, enggo, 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 nina bagi. Enggo biar aku pe enggo jantungen, tapi keten kai enggo angkat dalan nina. Duana, merana pulak kari ateku, tapi keten kai lit masih. Ih, Tuhan, Tuhan, enggo gasken kal. Seh jumpa kasin. Ih, janari ndai gang ndai makana enggo sesat teku ka bagi. E makana ngajar-ajar, ih, 20 saja ya, 20 saja, ku empetken ka gas ndai. Kupasang ka gas, e makana enggo jumpa gang ndai, enggo lit belokna, e makana enggo tenang. Ih, kataken man Karas, kata lanai ingetndu em ia, erkiteken macet ningku kam. Aku sesat. Jantung, lanai tenang. Em kepeken pemikiren anak kuta Jerusalem. Sudah tertekan, ada masalah, tapi yang datang bukan seperti yang diharapkan. enggo ibahanna, tapi kepeken kai si teridah i bas bahan renungenta ndai? Pengajuk Yesus man ajar-ajarNa. Lawes kam ku kuta e, idapetindu kari sada kelebe tambat denga. Langa ingersak. Babandu ku jenda, osali nalina, adi sungkun kalak kam, kataken perlu Tuhan. Kai si terjadi? Respon ajar-ajar, patuh, ikut. Kepeken kelebe e, ya, ibahan guna banci iersak Yesus ras ikimbangkenna uisna i bas gurung kelebe e, bage ka pe i bas dalan kalak si nterem ikimbangken uisna. Nuduhkenca maka kepeken, ya, kita harus bersatu. Ada persatuan, ada solidaritas i bas kita kerina anak. Jadi labo nuduhkenca maka aku megegeh, kam megegeh, ya, lit temanta si kurang si meriah bagi aku. Erkiteken kai? Ajar-ajar ngimbangken uisna i bas gurung kelebe e, kalak si nterem ngimbangken uisna i dalan, nuduhkenca kai? Kepatuhen. Kepatuhen guna nuduhken kehamaten man Raja, man Yesus e, si maba keterkelinen si reh alu meteruk ku tengah-tengah doni. Ersurak kalak si nterem nina puji man Anak Daud, ipasu-pasu Dibata, Ia si reh i bas gelar. Berarti ketika kita ngejapken kerehen Tuhan Dibata e, berarti ketika kita ngejapken ketenangan i bas pusuhta, ya, reh kap Tuhan Dibata e i bas pusuhta. Reh. Yesus mau menyelesaikan misi. Ia Anak Dibata. Ia dem alu kuasa, ada otoritas. Perlu Tuhan. Berarti i je teridah otoritas, kuasa Tuhan Dibata. Adina kelebe e, adina la itandaina tuanna, la kin ia ikut. Tapi kepeken alu gampang, banci ibaba ajar-ajar. Ya, banci ibaba ajar-ajar kelebe e, ibabana ku Yesus. Seh maka bengket Yesus ku kuta Jerusalem, ya, ersurak-surak anak kuta, tapi nterem anak kuta e kemamangen, heran, guntar, ise kin Ia? Enda me Yesus si reh arah Nasaret kuta Galilea. Berarti kekelengen Tuhan, ya, adina sidah i jenda kepeken surak-surak kalak si nterem, surak-surak anak kuta Jerusalem berbeda ras surak-surak Dibata i bas Yesus Kristus. E maka perukurenta la seri ras perukuren Dibata. Sura-suranta la seri ras sura-sura Dibata. Manusia menghargai keberhasilan, kesuksesan, ya, wibawa, kuasa, tapi Tuhan menghargai kesetiaan. Ibu Teresa ikatakenna, "Aku dipanggil bukan untuk berhasil, tetapi aku dipanggil untuk setia." Apakah kita mau bagi Yesus ini? Yesus reh ngersak kelebe. Situhuna adina pemimpin si reh alu kuasa, wibawa, mehaga ia, tupung paksa si e, simbol kuda, e nunjukken keperkasaan, gegeh. Tapi kepeken Yesus reh alu ngersak kelebe. E simbol kesederhanaan Yesus. Ya, sederhana kal Yesus, Tuhanta, Juru Selamat kita. Erkiteken kai? Mau Ia menyelesaikan misina ku doni enda. Berarti pusuhta pe, adina dem alu kiniganjalen rukur, keegoisan, kesombongen, asa ndigan pe, labo ngasup kita maba dame. Labo ngasup kita maba pasu-pasu e, erkiteken kai? Siakap e si paling susah-susah gampang, gampang-gampang susah. Tapi tete kita iajari idilo gelahna banci tetap erpengendes man Tuhan Dibata. Erpengendes man Tuhan Dibata, erkiteken kai? Em sura-sura Dibata. Teguhta kai kin jadi anak Tuhan? Teguhta kai kin jadi kalak Kristen? Adina kita selaku kalak Karo, arah surat e enggo sieteh kai teguhta. Ya. Kalimbubu, sembuyak, anak beru, ntah teman meriah atau perguruan i bas gereja, kesain sada kuta, enggo sieteh teguhta. Teguhta selaku anak-anak Dibata e me ngikutken sura-sura Tuhan. Em ia. Gelahna ia banci bengket ku bas pusuhta, banci bengket ku bas kegeluhenta, sikapken ukurta e. Sikapken ukurta e. Gereta perang, ya, kuda, panah, e simbol gegeh kinirawan. Kemenangen secara doni, em ia si isuratken i bas sada ia. Tapi gegeh si ilambangken kerehen Yesus ndai, e me gegeh si dem alu dame. Erkiteken Dibatanta e, bilakna e me dem alu dame. Dem alu dame, maka kekelengen Tuhan. Ipasu-pasu Dibata ia si reh i bas gelar Dibata, adina si ndai maka pusuhta, kalak si nterem anak kuta e enggo gagal paham, sesat pikiren. Paradigmana maka Yesus e reh alu ngersak kuda, tapi kepeken Yesus reh alu ngersak keledai, nuduhkenca maka Yesus e me Tuhan, Penampat, Juru Selamat si maba dame sejahtera. Maba dame sejahtera. Adina siukuri kegeluhenta enda, uga nge sedekah enda kita enggo ndalani kegeluhenta. Sudah bersyukur, sudah berterima kasih, sudah hikmat kebijaksanaan si ipake kita, ntah nge dirita sendiri nge si ipake kita. Gegehta. Erkiteken kai melala kap jaman genduari enda antara perbulangen ras ndehara, lit ras anak-anak lanai banci harmonis hubungan. Bage ka pe serayan Tuhan ras kerina perpulungen, sapih-sapih serayan pe banci terjadi perkeccoken erkiteken kai? Mengandalkan kekuatan diri sendiri, mengandalkan kepintaran diri sendiri. Beluh nge aku, ngasup nge aku. La padah ikut ia. E maka i bas wari enda kita iajari gelahna kin kita ipake Dibata jadi alatna. Gia latih susah maka siang. Kai ini kerina? Selaku pengurus i bas PJJ, i bas kategoria, guru sekolah minggu, bage pe serayan Tuhan, aku pe maka kai nari nge. Enda kan nari banyak pendeta, ya, akapku gia pendeta jadi penunggu. Aku pe la ngajar denga bagi. Serayan Tuhan, aku bagiaken emeritus. Jadi ingan penunggunen, adina la jadi garda terdepan, la jadi usihen, bukan nari mis nge ibageken. Serayan ini, kubageken dulu. Seh ku serisi jabuna pe kari banci jadi pandangen. Bage kin, bage kin, lalap nge, sendak ka nge kari, begi-begi si bage. Bage kin anak serayan. Bage kin nora. Bage kin naras, bage kin emeritus. E, kepeken kita iajari i bas wari enda kekelengen Tuhan. Engkimbangken uis si daruh. Ya. Nuduhkenca maka dahin embanken kata Dibata e, ula kita pernah jadi batu antuken, jadi batu sandungen i bas kegeluhenta, erkiteken kita enda anak-anak Dibata. Sada agung, sada tuna i bas Kristus. Seh maka kerina jelma si nterem bas PA Saitun, PA Permata e. I bas liturgis e kari, aku mis kari pangarsen e, Pendeta. Langa pe kari nangkih, enggo pangarsen enggo kukuh aku, Pendeta. Lalap kari bungan kuteruh, Pendeta, e, adina lalap kari aku teruh, reh gugupna kam ningku ka. Kuturiken ka sada rahasia. Kuturiken ka man banta kerina. Sada dosen kami, katakenna bage bas homiletika, dosen khotbah bage katakenna. Ya, gelahna ula kam gugup, ya, gelahna ula kam panasen, ya, gelahna tenang kam, ula tatap mata pendengar, mata jemaat ini, perpulungen ini. Jadi, tatap pendeta, tatap jidatna. Me akap kali, nina kali, nen pendeta e, pertua e, tah diaken e kali, aku nina perpulungen e, padahal aku. Gelahna ula gugup kali, makana tatap jidatna. Erkiteken kali, enggo kuteruh kali, lalap ku dengan pendeta nina. Radu ras erlajar nina. Ya, radu ras erlajar, uga nari kali aku ertoto e, Pendeta. Langa kam meluh gedang, gendek nina. Iya. Langa kam meluh gedang, gendek. Contohna pe, kakak si tua, datasenku ia pe periode pertama nina. Jadi serayan pertua. La kubeluh, aku la bisa, makana adina ertoto, kutulis nina. Gelah ula kari papak, salah si kubelasken nina kan. Ia, kepeken. Bage kap kata-kata pepatah e, lit ka nge perpayona, ala bisa karena biasa. Ya. Adina enggo biasa si belasken, rusur si kataken, enggo terbaba geluh i bas. Ya, enggo geluh i bas pemikirenta, seh maka ndarat e, i bas tanta e, i bas ndahenta e pe, enggo jadi perbahanen si mehuli bage. Ya, makana rusur belasken si mehuli. Ula jadi kalak si latlat kita lalap bage. Adina kalak latlat kita latlat kan kali perbahanenta, lalu langkahta. Si isak-isak kali kau. Iya. Iya, enda la kidahken metunggung, mejin nari, binile nari. Ya, la kidahken pernah rapi, ninta rusur. Kita uga kaki. Enggo kin kita si mejin enda? Enggo kin kita si baik dah? Enggo kin kita si metunggung dah? Enggo kin kita si mehaga dah? Langa, Bu, kerina kita enda bagi sura-sura. Bagi ka nge kalak si deban e. Ya, makana keterangan Tuhan rusurlah belasken si mehuli. Rusurlah belasken si mehuli, sebab rananta e nge si ngiket. Si ngiket perbahanenta, berarti mulai i bas rahenta e, ya, rananta e nge si ngiket kita. Selaku orang tua, bapa nande, anak, serayan Tuhan, pengurus. Ya, rananta e me si mengiket kita, kita ndai mengatakensa, ya, mari gereja. Ula kita la pulung, tutuslah kita, kita. La kita la tutus, berarti memang tolak belakang. Sura-sura Dibata man banta kepeken kemenangen si imaksudken i bas kita nuduhken keberhasilen, nuduhken keamatenta man Tuhan Dibata si memakan kinitekenta e. Sabar i bas kerina sura-sura Dibata, ia la siangka. Ya, ia la siangka sura-sura. Ya, ia la siangka sura-surana, sebab enggo isikapken Dibata, ya, si mehuli man banta. Enggo isikapken Dibata si mehuli man banta, kekelengen Tuhan. Jadi memang erbagi-bagi curak i bas kerina perpulungen Tuhan. Ya, erbagi-bagi curak si idah i bas perpulungen Tuhan. Makana tegunta, inget tegunta. Ya, inget rusur tegunta selaku anak Dibata. Tegunta e me ndalanken sura-sura Dibata. Sura-sura Dibata patuh, ya, ersada, bage ka pe la jadi batu antuken i bas kegeluhenta, i bas perpulungen. Aku meriah kal kuakap megiken ngomong nari, ya. Enggo mulai denga i bas minggu si reh ersada ari panitia bage pe perpulungen, labo banci panitia saja. Ya, guna banci menyuksesken dahin, ya, Paskah. Tep-tep tahunna, terlebih-lebih pas tengah-tengah minggu tadi. Jadi harus ersada hati. Kerina kategorial ikut muat bagi. Ya, kerina kategorial ikut muat bagi. Makana tengah-tengah minggu kita pertemuan, momen Paskah e mulai ibahanken, ya, mulai i bas Kamis si Badia seh rangkaian Paskah. Ya, tergantung kami i bas panitia. Panitia i bas tahun enda i bas runggun pertemuan i bas runggunta e me kategorial Permata. Permata Runggun. Jadi, adi ersada ari, ya, tentuna kerina meriah. Tujuanna kai? Gelah tetap terpuji gelar Tuhan. Gelah tetap terpuji gelar Tuhan i bas. Jadi kita mau, ya, kita mesera kap adi la nggit kita bagi kata. Enggo mesera mis bayanan kita, enggo siakap kali jadi beban. Enggo siakap kali dilatih kali, enggo lit pandangan kita ini, dalam kata kali sektor kita kan. Tujuanta kai ndai, guna kemulian gelar Tuhan Dibata. Yesus pe bage. Ya, Yesus pe bage ngasangken diriNa guna kita. Mau menyelesaikan misiNa, erkiteken kai enggo ietehNa. Si ironisna kenca ibereken kehamaten, isurak-surak Yesus e, lima wari kenca si e kai? Ikataken bangsa e, "Salibken, salibken." Me ironis kan? Kepeken bertolak belakang. Ya, kinitekenna langa palu. Berarti kekelengen Tuhan i bas kita ipapai wari enda. Makana kepeken kegeluhenta selaku anak-anak Dibata harus kita ngasup ngidah sura-sura Tuhan Dibata e i bas kegeluhenta, sebab melala kal karyana, melala kal pemerena, berkat-berkat Tuhan si enggo sialoken. Jadi jangan pernah hitung, ya, kesusahan kita. Tapi hitunglah berkat-berkat Tuhan, seh makana lanai siakap jadi beban ndai. Lanai siakap beban ngikutken Tuhan enda, erkiteken kai? Seh kal buena pemere Tuhan Dibata i bas kegeluhenta. E makana kekelengen Tuhan, i bas wari enda, kita enggo ibabai gelah ngejapken kegeluhenta hal-hal si lanai pernah mulih ku kita. Ya, ngejapken makana pemere Tuhan Dibata e seh kal buena. Ya, makana kesempatan si enggo ibereken Tuhan Dibata man banta, pakekenlah alu. Ya, pakekenlah alu mehuli seh makana ngasup kita ngidah makana kemenangen si enggo ibereken Tuhan Dibata man banta labo pernah sisia-siaken. Labo sisia-siaken kita jadi kalak Kristen. Enggo piga tahun kam nggeluh jadi kalak Kristen? Enggo piga tahun iakukenndu kinitekenndu? Enggo piga tahun kam ingawanken i bas gerejanta, ialoken i bas tengah-tengah gerejanta? Ula pernah sia-siaken kesempatan. Ya, ula pernah sia-siaken kesempatan e. Maka, i bas wari enda kekelengen Tuhan, waktu tidak akan pernah kembali kepada kita, seh makana berkat Tuhan, pemere Tuhan, pengalo-ngalonta, nandangi kerehen Yesus e, i bas pusuhta lebe harus sipesikap. Pusuhta lebe harus sipesikap, gelah ngasup kita ngaloken situasi si uga pana pe, subuk latih, subuk mesera, subuk keri pe kari senta waktunta, ya, ngasup kita makana em sura-sura Dibata i bas kegeluhen bujur Tuhan. Bage pengakunta man Tuhan Dibata si enggo reh ku bas pusuhta. Amin.